Այժմ կը հետեւիք Հայ Աստղեր հաղորդաշարին Radio Stars-էն։ Radio Stars։ Ձեր հետն է միշտ Radio Stars-ը, այո, Լոս Անջելես, Քալիֆորնիայէն։ Ինչպէս թէ ըսի, հաղորդաշարի այսպէս քիչ մը ձեւը փոխուած է, նոր փոփոխութիւններ ունինք, որովհետեւ հիւրը պիտի միանայ անմիջապէս, բայց մենք ի միջի այլոց լսենք Կարօ Սուլահեանի մեկնաբանութեամբ Տէրունական աղօթք երգը, որպէսզի ես, ինչպէս միշտ գիտէք թէ վարժուած էք, կը բացակայիմ, ապա կը վերադառնամ զոյգ, այսինքն ես եւ հիւրս։ Չհեռանաք, սիրելիներ, սպասեցէք մեզի։ Անպայման կը վերադառնանք։ Ով մեր Հայրը երկնաւոր, քու անունդ սուրբ ըլլայ, տէրութիւնդ փառաւոր, թող շուտով ամէն տեղ գայ, քու օրհնեալ կամքդ ինչպէս վեր երկինք կը կատարուի, այսպէս, ով Տէր թագաւոր, հոս ալ միշտ ի գործ դրուի։ Ով Հայր, տուր այսօր մեզի մեր ամէն օրուան հացն ալ, որ առողջութեամբ քեզի ծառայենք, ով Տէր օրհնեալ։ Սիրելի որդւոյդ համար, մի յիշեր մեր յանցանքները, մենք ալ միշտ կ'ուզենք մոռնալ մեր եղբօր ամէն պարտքեր։ Փորձութեան մեզ մի տանիր, ալ փրկէ մեզի չարէն, զի քուկդ է փառք եւ պատիւ յաւիտեանց։ Ամէն։ Սքանչելի կատարում, Կարօ Սուլահեանի մեկնաբանութեամբ լսեցինք Տէրունական աղօթք երգը։ Սիրելիներ, իմացաք թէ ես բացակայեցայ մէկ ամիս, այսինքն չորս շաբաթներ ետք վերադարձայ։ Եւ շատ լաւ գիտէք թէ միշտ իմ վերադարձս կ'ըլլայ աղօթքով, օրհնութեամբ, որովհետեւ մենք ամէն վայրկեան օրհնութեան պէտք ունինք։ Եթէ հաւատք ունինք մեր սրտերուն մէջ, ուրեմն մենք պէտք է միշտ օրհնուած ըլլանք։ Այդ պատճառով ուզեցի այսօր հրաւիրել Հայր Անտոն Ծայրագոյն Վարդապետ Ադամեանը, որ արդէն կը տեսնէք մեզի միացած է, բայց նախքան իր կենսագրութիւնը կարդալը եւ նախքան որեւէ մէկ խօսք ասելը կամ որեւէ մէկ պատգամ լսելը, պիտի խնդրեմ Հայր Անտոն Ադամեանէն, սկսինք աղօթքով մը, հաճիք։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Իմաստութիւն Հօր Յիսուս, տուր ինծի իմաստութիւն, որ միշտ բարին խորհիմ, խօսիմ ու գործեմ, որպէսզի խորհուրդով, խօսքով ու գործով քեզ փառաբանենք ամենասուրբ Երրորդութիւնդ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգին։ Ամէն։ Օրհնէ մեզ, Տէր, օրհնէ մեր այս սփռումը, օրհնէ բոլոր ունկնդիրները, տուր մեզի լաւ օրեր, առողջ օրեր, խաղաղ օրեր։ Ամէն։ Ամէն։ Վստահ եմ, թէ այս աղօթքէ ետք արդէն յայտագիրը օրհնուեցաւ, մեր ունկնդիրները, ակնդիրները, ինչպէս նաեւ հետեւողները օրհնուած են։ Բայց նախքան սկսիլը եւ ձեր պատգամը լսելը, Հայր Անտոն, պիտի խնդրէի ձեզմէ նաեւ աղօթք մը հաճիք ննջեցեալ Պերճուհի Քեթենճեանի հոգւոյն համար, մեր շատ լաւ բարեկամ երգիչ Սուրիկ Մակտեսեանի մայրը, որ արդէն 40 օրեր առաջ ինք անդի աշխարհէ որ հեռացաւ։ Հաճիք իր հոգւոյն համար կատարենք աղօթք մը եւս։ Քրիստոս Աստուած մեր, ընդունէ հանգուցեալ հոգիս Պերճուհի Քեթենճեանի հոգին քու արդարներուդ օթեւաններու մէջ, եւ թող մշտնջենաւոր լոյսդ ծագի վրան եւ մնայ յաւիտեանս յաւիտենից իր փառքին քու սիրոյդ մէջ, փառաբանելով քեզ, տուիչը բոլոր բարիքներուն։ Ամէն։ Ամէն։ Հայ Աստղեր հաղորդաշարի ընտանիքի անունով խորին ցաւակցութիւն կը յայտնեմ Սուրիկ Մակտեսեանին մօր Պերճուհի Քեթենճեանի մահուան կապակցութեամբ։ Խաղաղ ննջի, Աստուած իր հոգին լուսաւորէ եւ բոլոր ննջեցեալներուն հոգին ալ լուսաւորէ ինչպէս։ Հայր Անտոն Ադամեան, շատ շնորհակալ եմ, թէ իմ հրաւէրս ընդունեցիք եւ եղաք այսօր վերսկսելու Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հիւրը։ Հաճիք թոյլ տուէք ձեր կենսագրութիւնը փոխանցեմ մեր այսօրուայ բոլոր հետեւողներուն։ Ուրեմն, Հայր Անտոն Ծայրագոյն Վարդապետ Ադամեանի կենսագրական գիծերն է, որ ձեզի պիտի փոխանցեմ։ Հայր Անտոն Ադամեանը ծնած է Սուրիա։ Իր բարձրագոյն կրթութիւնը ստացած է Լիբանանի Զմմառի Տիրամօր դպրեվանքի մէջ։ Իր փիլիսոփայական եւ աստուածաբանական ուսումները աւարտած է Հռոմի Կրեկորիանա միջազգային համալսարանին մէջ։ 1970 թուականին ձեռնադրուած է կուսակրօն քահանայ։ Ծառայած է Պաղտատ 20 տարի, Դամասկոս, Քեսապ եւ Աթէնք։ Այժմ առաջնորդական ընդհանուր փոխանորդն է Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու եւ հովիւ Սուրբ Խաչ Հայ Կաթողիկէ Եկեղեցւոյ։ Մշակութային եւ ազգային բազմաթիւ միութիւններու եւ կազմակերպութիւններու հրաւէրներուն ընդառաջելով, տուած է գրական խիստ շահեկան դասախօսութիւններ աշխարհի զանազան հայկական գաղութներու մէջ, որոնց հետեւած է գրասէր հոծ բազմութիւն։ Հայր Անտոնը հրատարակած է երեք հատորներ՝ «Գոյատեւման օժիտը» 2001-ին, որ արդէն սպառած է, «Կայծ եւ ամպրոպ» 2013-ին, որ հրապարակութենէն ամիսներ ետք սպառեցաւ եւ վերատպուեցաւ։ Վերջապէս, «Մեռոնաբոյր մրմունջներ» օգոստոս 2015-ին։ Կ'ուզեմ ձեզի հաղորդել, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, թէ երեք հատորներու մէջ ալ կը տրոփէ սիրտը հոգեւորական, մարդկային եւ ազգային մտաւորականին։ Այսպէսով, հակիրճ ձեւով ձեզի ներկայացնելէ ետք, դարձեալ բարի գալուստ կը մաղթեմ Հայր Անտոն Ադամեանին։ Բարի եկած էք եւ շատ շնորհակալ եմ դարձեալ։ Ուրեմն, խնդրեմ, Հայր Անտոն, լսենք, հրամեցէք։ Սիրելի ունկնդիրներ, այսօրուան մեր պատգամը, մեր նիւթն է այս հիւանդ եսը, ես։ Աշխարհը լեցուցած է այս եսը, աշխարհը տակն ու վրայ ըրած է այս եսը։ Ընկերութիւններ, հասարակութիւններ պառակտած եւ քանդած է այս եսը։ Ես, եսամոլ, եսապաշտ մարդ, ի՞նչ ըսել քեզի, երբ դուն քեզ աշխարհի տէրը կը կարծես, մինչդեռ դու ոչնչութիւններու ոչնչութիւնն ես։ Ի՞նչ ըսել քեզի, ընկեր, երբ նստած տեղդ կը խանգարես, երբ միմիայն դուն քեզմով լեցուած, հարբած ես, երբ միմիայն դուն քեզ կը տեսնես եւ ամբողջ աշխարհը, բոլոր մարդիկը բացակայ են քեզի։ Դուն որ ամէն բանի մէջ դուն ես, ես, եթէ ուզեմ, կ'ըսեմ, եթէ չուզեմ, չեմ ըսեր, եթէ ուզեմ, կ'ընեմ, եթէ ուզեմ, այս եթէ ուզեմդ, ինչո՞վ դուն կրնաս վերլուծել եւ բացատրել նախ դուն քեզի։ Արդեօք դուն պիտի հասկնա՞ս դուն քեզ։ Այս հիւանդութիւնը կը զրկէ քեզ ինքզինքդ ճանչնալէն։ Մեծ փիլիսոփան Արիստոտէլը կ'ըսէ. «Ճանչցիր դուն քեզ»։ Եթէ դուն ճանչնայիր դուն քեզ, չէիր ըսեր. «Ես, ես, ես»։ Ո՞վ է այս եսը։ Գիտես որ այս եսը մեծագոյն հիւանդութիւնն է դարիս, ախտերու ախտն է։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ կը մերժես գոյութիւնը ուրիշին։ Աստուած ստեղծած է քեզ եւ ստեղծած է այդ ուրիշը եւ ստեղծած է հազարաւորներ, միլիառներ։ Դուն ի՞նչ ես։ Այս քանի մը միլիառնոց աշխարհի բնակչութեան մէջ, դուն պատասխան տուր այս պահուն, ո՞վ ես։ Ի՞նչ ես, որ քեզմով լեցուած ես։ Ինչո՞ւ այդքան կը պնդես թէ դուն ամէն բան ես։ Եթէ ամէն բան ես, դու կարող ես տոկալ որեւէ տապի, տաքութեան, որեւէ հիւանդութեան։ Պատասխանէ, եթէ ես ես, կարող ես, բայց պզտիկ տապ մը քեզ կը փռէ անկողին։ Պզտիկ ջղային արարք մը քեզ կը զգետնէ եւ կը կորսնցնես դուն քեզ, դու ես, ի՞նչպէս կը կորսնցնես այս եսդ։ Գիտե՞ս ինչու կը կորսնցնես եսդ, որովհետեւ արժէք չունիս։ Արդէն եսս դուն կողոպտած ես, դուն քանդած ես, չկայ ես։ Եսը առանձին ոչնչութիւն է, մենքն է զօրաւորը։ Որպէսզի դուն մոռնաս դուն քեզ, որպէսզի դուն գտնես քու մարդկութեանդ իսկական եւ խոր մակարդակը, դու հայ ազգի զաւակ, դու գիտակից ազգի զաւակ, հանճարներ ծնող զաւակ, դու տակաւին 21-րդ դարուն եսովդ կը հպարտանաս, կ'ուռիս, եսովդ կ'ուզես տիրել հասարակութեան, ես եմ առաջինը, ես եմ նախաթոռը, ես եմ վճռողը, վստահ եղիր, որ այդ կէտերէն ոչ մէկը դուն ես։ Դուն կ'ըլլաս իսկապէս դուն, երբ դուն հրաժարիս քու եսէդ։ Երբ մտածես, թէ մարդը տկար է, Աստուածը միայն ամենակարող է։ Երբ որ դուն ճանչնաս քու սահմանափակութիւնդ, դու սահմանափակ ես, ընկեր, գլուխդ մակարդակէն աւելի վեր մի բարձրացներ, մի ամբարտաւանիր եւ մի փոքրացներ եղբայրներդ, եղբայրներդ ալ մարդ են, քեզի նման Աստուծմոյ ձեռքին գլուխ գործոցը, ամէնքս ստեղծուած ենք ամենակալ Հօր Աստուծոյ պատկերին համաձայն, ուրեմն հաւասար ենք ստեղծագործութեան մէջ։ Ինչո՞ւ դուն ստեղծագործութեան այս մեծ սրբազան գործէն դուրս կը նետես քեզ։ Ստեղծագործութեան մէջ չկայ ես, կայ մենք։ Եւ դու որ կը պատկանիս զգօն, խելացի ժողովուրդի մը, դու որ կը պատկանիս ազգի մը, որ 301 թուականին քրիստոնէութիւնը ընդգրկեց պետականօրէն եւ այսօր պատմութեան մէջ առաջին ազգն է, որուն անունը արձանագրուած է, չունի մրցակից, բայց եւ կ'ընդունի իր գոյութիւնը բոլոր ազգերու մէջ։ Քու ազգդ երբեք չէ ըսած «ես եմ», բայց տուած է ահագին հանճարներ, ահագին Աստուծոյ ձեռակերտի պտուղ, բանաստեղծներ, մտաւորականներ, գրագէտներ, ծնած է հերոսներ, որոնք մոռցած են իրենց եսը, զոհուած են Աստուծոյ համար, ազգի համար, արիւն տուին, արիւն տուողը եսը կը պաշտէ։ Արիւն տուողը գաղափարի համար, ազգային հերոսները, եթէ իրենց եսը փնտռէին, այսօր հայութիւն չկար, խախտած կ'ըլլար հաւասարակշռութիւնը մարդկութեան եւ հայ ժողովուրդին։ Ահա այդ զոհաբերումով է մեր հերոսներուն, մեր հանճարներուն, մեր բիւրաւոր նահատակներուն, մեր անմահներուն ուժը։ Ասոր մէջ է գեղեցկութիւնը, ինչո՞ւ դուն կը շպարես դուն քեզ, ուրիշ գոյներ կը դնես դէմքիդ, աչքիդ, որ չտեսնես, որ մշուշապատեն աչքերդ, եսդ, եսդ խեղդած է քու մէջդ մարդկութիւնը։ Այս է եսամոլը։ Եթէ կ'ուզես աւելի մարդ ըլլալ, եթէ կ'ուզես աշխարհը կերտող, հայ ընկերութիւնը բարձրացնող մարդ ըլլալ, համեստ եղիր։ Ով որ բարձրացնէ ինքզինք, պիտի խոնարհի։ Իր կամքով չէ, աստուածային որոշումով։ Չկայ բարձր, մի ջանար Աստուած հեռացնել, նախ քու հոգիէդ, երկրորդ եղբայրներուդ հոգիէն, երրորդ աշխարհի մէջէն։ Անոնք որ Աստուած հեռացուցած են, տես ուր հասցուցած են աշխարհ։ Անհաւատ աշխարհ, մարդատեաց աշխարհ, քանդած են ոչ միայն իրենք զիրենք, քանդած են իրենց ընտանիքը, այո, իրենց շրջապատը, այո, իրենց ամբողջ շրջանակը, որուն մէջ կ'ապրի, դու այլեւս հայ չես կարող կոչուիլ։ Եթէ կ'ուզես իրական հայ ըլլալ, պիտի պատրաստ ըլլաս զոհելու ամէն բան, այո, տիրապետելու համար երկնային առաքինութիւններու, նախ եղիր մարդ, թիւ 1։ Եսը մարդ չի ճանչնար, ուրեմն չես կարող մարդ ըլլալ։ Երկրորդ, եղիր աստուածավախ մարդ։ Եթէ դուն եսդ կը պաշտես, չես կարող Աստուած պաշտել։ Ոչ ոք կարող է ծառայել երկու տէրերու։ Չկան երեք, չորս գլուխներ, կայ մէկ գլուխ, մարդկային ուղեղը, ուղեղին սրբութիւնը, ուղեղին լիազօրութիւնը, որ Աստուած է եւ Աստուած կու տայ քեզի ապրելու ուժ, գոյատեւելու իրաւունք, եւ ահա քու ազգդ, որ զոհած է իր մէջ եսը, որ կ'այլանդակէ իր գոյութիւնը հասարակութեան մէջ, տես, ուր հասած է բոլոր գիտութիւններու մակարդակներուն, որովհետեւ կ'ընդունի, թէ մարդս սահմանաւոր է։ Կ'ուզե՞ս ազատիլ այս հիւանդութենէն, հարցումս, ի՞նչ պէտք է ընել այս հիւանդութեան։ Հոգեբուժ պէտք է, եւ մեծագոյն հոգեբուժը չի կրնար մարդ ըլլալ, որովհետեւ չկայ մարդ, որ չունի բիծ մը, այո, կեանքի մէջ։ Միակ հոգեբուժը, միակ բժիշկը, միակ աշխարհի տէրը Աստուած է։ Այո։ Չըլլայ դուն քեզ խաբես։ Եթէ եսդ գրպանիդ մէջ է, խլէ գրպանէդ։ Այսինքն, եթէ դրամիդ մէջ է, խլէ դրամդ։ Եթէ քու եսդ ինքնատեսութեանդ մէջ է, ինչո՞վ պիտի ինքզինքդ տեսնես։ Երբ դուն սկիզբ չունէիր, ունեցար, ծնար, չկայիր։ Երբ դու չես կրնար մնալ մինչեւ վերջ, ով սկիզբ ունի, վերջ ունի։ Ամբարտաւանութիւնն ալ սկիզբ ունի, բայց իր վերջը խորտակում է։ Աստուած կը բնաջնջէ, ինչպէս բնաջնջեց Բաբելոնի աշտարակի ամբարտաւանները, որոնք ուզեցին աշտարակը բարձրացնել եւ հասնիլ դէպի երկինք։ Եւ Աստուած կը դիտէր այս եսը մարդոց, թէ ինչ կը խորհին, երկինքը ո՞ւր է, ո՞ւր պիտի հասնի։ Երկինքը մէջդ է, դուրսդ չէ։ Երբ Աստուած քու մէջդ է, Աստուած է։ Այո։ Արարիչը տիեզերքի ինքն է բուն մեծը, ինքն է գերհզօր մարդը։ Չկայ հոգեբուժ։ Հոգեբուժը Աստուծոյ ձեռքի մէջն է։ Եկուր Աստուծոյ առջեւ եւ խոնարհէ գլուխդ։ Երբ խոնարհես գլուխդ այս տիեզերքը կառավարող Աստուծոյ դիմաց, այն ատեն Աստուած պիտի տայ քեզի շնորհք, եւ շնորհքը մեծագոյն դարմանն է մեղաւորին։ Եսապաշտը մեղաւոր է, Եսապաշտը ոճրագործ է, որովհետեւ կը սպաննէ աստուածային գոյութիւնը իր մէջ։ Բայց Աստուած կը մնայ աշխարհի բոլոր դարերու միակ կատարեալը, միակ անսկիզբը եւ վախճանը, դու չես կարող հաւասարեցնել քու տկար էութիւնդ աստուածային, անմահ, անսահման էութեան։ Այս է տեղդ։ Դարձիր ազգիդ ծոցը, դարձիր Լուսաւորչի հաւատքիդ խոր վիրապը։ Դարձիր, թող մարմինդ հրկիզուի, թող այրի, վախ չի կայ աս եսէն, մարմինդ եսդ է, բայց Աստուած կ'ըսէ. «Մի վախնար, մի վախնար անկէ, որ մարմինդ կը սպաննէ։ Վախցիր անկէ, որ հոգիդ կը սպաննէ»։ Ուրեմն եսդ չէ, եսդ արդէն չկայ։ Ատոր համար գիտցիր, եւ գեղեցիկ է այս պատգամը այս օրերու մարդկութեան, մանաւանդ երիտասարդութեան։ Այո։ Շատ մի բարձրանար։ Հայր Անտոն, ձեր նկարը չենք տեսներ, ներողութիւն, եթէ կարող էք ձեր նկարը դարձեալ ցոյց տալ, որպէսզի մեր ունկնդիրները եւ ակնդիրները ձեզի թէ լաւ լսեն եւ թէ լաւ տեսնեն։ Ահաւասիկ եղաւ, կը տեսնենք։ Ես ունիմ հարցում, կը ներէք թէ ընդհատեցի, որովհետեւ ձեր նկարը չէր երեւեր։ Այո։ Դուք ըսիք թէ եսը հոգեբուժի պէտք ունի, որ միակ մեր Տէր Աստուածն է։ Այսօր շատ լաւ գիտենք եւ ցաւօք սրտի այդպէս է, թէ անձնասիրութիւն է եսը կամ եսասիրութիւն է, ինքնասիրութիւն, ալ չեմ գիտեր ինչպէս կը կոչեն։ Ինչպէս եթէ հաւատքէ հեռու են եւ այդ հոգեբուժի հետ կապ չունին, որովհետեւ կան անձեր, պատճառով մը այսպէս հեռացած են հաւատքէ եւ այդ եսասիրութեամբ իրենք ինքզինք կը տեսնեն։ Ինչպէս կրնան այդ եսէն վազ անցնիլ, եթէ այդ հոգեբուժին կամ մեր Աստուծոյ, մեր Տիրոջ չեն կրնար հետեւիլ, որովհետեւ իրենք ձեւով մը, պատճառով մը հեռացած են հաւատքէն։ Ի՞նչ է ճիշդ բուժումը, եթէ հեռացած են Աստուծմէ, հաւատքէ, այդ եսէն վազը անցնին, որովհետեւ ըստ երեւոյթին ձեր պատգամին համեմատ, Հայր Անտոն, եսը քանդիչ է։ Ուրեմն պատասխանը շատ յստակ է եւ մարդկօրէն շատ լաւ։ Երբ ճանչնաս դուն քեզ եւ հիւանդութեանդ մէջ, բժշկի կ'երթաս, մարմնական, ֆիզիքական։ Այո։ Բայց հիւանդութիւններ կան, որ աշխարհի բժիշկները չեն կարող լուծել։ Հիւանդութիւններ կան, աշխարհի ամենէն ահաւոր քնաբեր դեղերը չեն թողուր քեզ, որ դու հանգիստ քնանաս։ Եթէ խիղճդ Աստուծոյ կապուած չէ, եթէ դու գիտակից չես, որ հիւանդ ես, ինչպէս հոգեբուժի պիտի երթաս։ Եթէ դու կը հազաս եւ չես ընդունիր, որ հազ ունիս, ո՞ր բժիշկի պիտի երթաս հազի։ Բայց երբ հոգեկանդ քանդուած է, ո՞վ կրնայ այս քանդուած հոգեկանդ վերակառուցանել, ո՞վ։ Միայն Տէրը։ Ատոր դեղահատդ աղօթքդ է։ Աղօթէ, հաւատա, Քրիստոս կ'ըսէ. «Միայն հաւատա եւ կեցցես»։ Այս է պատասխանը։ Միակ դեղդ Աստուծոյ մօտենալ։ Եթէ չես ճանչնար Աստուած, դիմէ այն ուժին, որ ըստ քեզի դու կը պատկերացնես, թէ աշխարհը ստեղծած է։ Մենք ատոր անունը դրած ենք, մարդկութիւնը, Աստուած, այսինքն անսկիզբ, Այո։ անվախճան, որմէ ամէն բան կախում ունի։ Դուն աշխարհի տէրը չես։ Իմացիր, եթէ աշխարհի տէր ես, Ինչո՞ւ պզտիկ հիւանդութիւն մը քեզ գետինները կը փռէ։ Ի՞նչպէս։ Չես կրնար ըլլալ, հակասութիւն կայ։ Մարդ խելքով կը գործէ, չէ՞։ Ոչ ձեռքով, ոչ ալ լեզուով, ոչ ալ ոտքով։ Այո։ Խելքը աստուածային է, Աստուած տուած է մեզի իմացողութիւն, իր պատկերին համաձայն, ինքն է Բանն Աստուծոյ, Աստուծոյ խօսքը, որ աշխարհ եկաւ, որ մեզի աւետէ, քարոզէ Աստուծոյ խօսքը, եւ ահա մենք կ'աւետենք աշխարհի։ Եւ հայ ազգը տուած է աւետիսներուն աւետիսը իր կրօնական քաջառողջ ոգիով, 1.5 միլիոն, հաշուէ, չես վերջանար։ Այո։ Ատոնց չափ անանուն նահատակներ կան, անոր չափ հերոսներ կան, դուն ի՞նչ պիտի ըսես աս հայ մօր։ Ես է, հայ մայրը տուած է ամբողջութեամբ ինքզինք։ Եւ մենք միայն օրն է եւ ատենն է, որ այս աստղերու, այս լիբանանեան ձայնասփիւռէն ըսենք հայ մօր, ի պատիւ բոլոր հայ մայրերուն. Ով հայ մայր, քու այս փոքր սեղմ արգանդիդ մէջ ինչպէս բովանդակեցիր միլիոնաւոր սաղմերը հերոսներու։ Աս արգանդը չճեղքուեցաւ, այս արգանդը ինչպէս տոկաց։ Ինքնանուիրումն է, որ հայ մօր կու տայ իսկական մեծութիւնը, այսինքն՝ եսի թշնամին։ Հայ մայրը նուիրեալ մայրն է։ Հայ մայրը Աստուծոյ ձեռակերտն է։ Երբ մայրս մեռաւ, աշխարհ սասանեցաւ, կ'ըսէ բանաստեղծը։ Երբ մայրս մեռաւ, արեւը անգամ ցուրտ փչեց, տաքութիւն չմնաց արեւի մէջ, եւ աս մայրը ամբողջ նուիրում է։ Եսը, եսապաշտը չի գիտեր նուիրուիլ եւ թշնամի է նուիրումի, որովհետեւ տկար է, խեղճ է, չի կրնար զոհուիլ։ Չի կրնար իրմէ փետուր մը, միայն կ'ուզէ ունենալ ամէն բան եւ հաշիւ պահանջել ամէնքէն, բայց հզօր մարդը, եթէ իսկապէս Աստուծոյ ձեռքին գործն է եւ իր նմանութեան համաձայն ստեղծուած է, թող նախ իր խիղճը շտկէ, ուղիղ խիղճ ունենայ, թէ ինք առանց աստուածային կամքին չի կրնար գործել, շարժիլ։ Սուրբ Պօղոս կ'ըսէ. «Աստուած» բառը անգամ չէինք կարող հնչել, եթէ Աստուած մեզի չտար այդ ուժը։ Այո։ Բայց շատեր, Հայր Անտոն, շատեր կ'ըսեն, թէ եսը սխալ չէ, եսը պարզապէս այլասիրութիւն է կամ ինքնասիրութիւն է, իրենք իր անձը սիրելն է։ Ինչպէ՞ս կրնանք իրենց բացատրել տարբերութիւնը, թէ այլասիրութիւնը, ինքնասիրութիւնը, կը խօսինք անշուշտ դրական կողմով, որ մէկն է եւ ժխտականը որ մէկն է, որպէսզի իրենք գիտնան, լաւ իմանան տարբերութիւնը ինքնասիրութեան կամ անձնասիրութեան կամ այլ տարբեր, եթէ հոմանիշներ կան։ Ինչպէ՞ս կրնան գիտնալ դրական եւ ժխտական տարբերութիւններու միջոցը։ Եսը, անշուշտ, նախ ամէն բան ինք իրմէ կը սկսի։ Ինքը առաջինն է։ Եթէ սէրն է, նախ սիրէ դուն քեզ։ Արդէն երբ սիրես դուն քեզ, աս կեղեւը, եսը, դուրս կը նետես։ Շատ պարզ է։ Երբ դուն սիրես քեզ, ուրեմն դուն ամէն բան չես, գիտես, թէ դուն Աստուծոյ զաւակ ես։ Պիտի ճանչնաս, Աստուած քեզ սիրած է, տուած է այս կեանքը։ Դուն ալ սիրէ կեանքը, գեղեցիկ բան է, եւ սէրը կը սկսի դու քեզմէ, ոչ ուրիշներէն։ Այո։ Աս սէրը դու պիտի տարածես երկրորդին, երրորդին, 10-երորդին, 1000-երորդին եւ աշխարհի։ Այսօր ինչո՞ւ մենք հոս հասանք, որտեղ դրական եսին իմաստը կորսնցուցած ենք։ Ճիշդ է, տարբերութիւնը լաւ Դրական եսը, չէ՞։ Այո։ Դրական եսը կը շինէ։ Ժխտականը կը քանդէ։ Աշխարհ Այո։ կը կառուցանէ։ Այո։ Դրական եսը ինքզինքը նախ կը շինէ, չի քանդեր։ Բայց ժխտական եսը նախ եւ առաջ ինքզինքը կը քանդէ։ Դուն գտնուէ ընկերութեան մը մէջ պարզապէս, օրինակ։ Այո։ Ներողութիւն, ներողութիւն, նախքան շարունակելը։ Հայր Անդոն, ներողութիւն, միայն հաճիք, եթէ աւելի հանգիստ նստիք, որպէսզի ձեր դէմքը աւելի յստակ տեսնենք։ Այո, երբ ապրումով կը խօսինք, կը հասկնամ։ Պիտի խնդրէի, հաճիք մի քիչ աւելի հանգիստ ետեւ նստիք, որպէսզի ձեզի աւելի յստակ տեսնենք։ Ուրեմն, դրականը եւ ժխտականը շարունակենք։ Ժխտականը, երբ մէկը չի ճանչնար իր եսը, կը տանի ինքզինք դէպի խորխորը։ Չեմ ճանչնար ինքզինքս։ Ինչպէս պիտի նայիմ ես ինծի։ Ատոր համար սխալ կը քալէ։ Այս է ժխտականը։ Ամենէն էական կէտը, որ մարդ ճանչնայ ինքզինք։ Այո։ Թիւ մէկ։ Եւ այս Աստուծոյ դիմելով ամէն օր աղօթենք, ըսենք. «Տէր, տուր ինծի շնորհք, որ ճանչնամ ինքզինքս, որ ինքզինքս լաւ պահեմ իբր մարդ»։ Ասով դուն կ'ապրիս իսկական սէրը եսին, բայց դուն երբ որ քու եսդ միայն կը դնես եւ բոլոր միւսները, միւս եսերը քեզմէ կը հեռացնես, կը դրժես, ասի չի կրնար դրական կէտ մը համարուիլ։ Բոլոր կեանքիդ մէջ, Այո։ բոլոր ընկերութիւններու մէջ։ Դու նստած տեղդ, եթէ մէկը խօսի, դուն լռեցնես, բան չես հասկնար ըսես։ Ու դուն պիտի բացատրես, աւելի սխալ կը խօսիս, ու դուն կը կարծես, թէ դուն ես։ Ընկերութեան մէջ եօթը-ութ հոգի, ընտանիքի մը մէջ, ըսէ. «Ես եմ, ես գիտեմ։ Ես կը հասկնամ, դուն բան մը չես գիտեր, լռէ»։ Շատ կայ այդպէս։ Ձայնդ իջեցուր։ Ասոր մէջ ի՞նչ դրականութիւն կայ, երբ այլամերժ ես։ Եսամոլը չի կրնար մարդասէր ըլլալ, այլասէր ըլլալ, չի կրնար։ Որտեղ միայն իր մարդ, իր անձը ունի, իր մարդեղէն, ֆիզիքական եւ հոգեկան տկար էութիւնը ունի։ Այո։ Չունի հոգեկանութիւն։ Ատոր համար պիտի աղօթես։ Դրականը յայտնի է։ Աշխարհը շինողները, ազգը շինողները, մայրերը, հանճարները, այս մեր հերոսները, մեր նահատակները, ասոնք ինչու դրականօրէն շատ մեծ են եւ ինչու մենք մնացինք։ Շատ ազգեր, ամբոխներ եկան ու գացին պատմութեան մէջ, որոնց անունը պատմութեան մէջ նետուած է, չի յիշուիր։ Ինչու մնացինք։ Որովհետեւ մենք մեր գոյութեամբ ազգակերտ եղանք, շինիչ եղանք, մենք շինարար բազուկ ունենք, ամբողջ աշխարհ կը վկայէ։ Եթէ դուն եսամոլ ես, աս աշխատանքդ կը դադրի, որտեղ դուն քեզ չաստուած կը նկատես։ Այս է մեծ հիւանդութիւնը։ Եւ ասոր համար կ'ըսենք, ասի ախտերու ախտն է։ Այո։ Երանի քիչ մը մարդանանք, եսամոլը մարդանայ։ Երբ մարդանայ, ոչ մէկը կը պապանձեցնէ, կը լռեցնէ, ոչ ոքուն գոյութիւնը կը մերժէ, ընդհակառակը, կ'ընդունի, կը քաջալերէ դիմացինը, որ ապրի իր կեանքը, ըսէ իր խօսքը, բոլոր անոնք, որ բռնակալութեամբ կ'ապրին, եսամոլներ են։ Որ շատ են։ Իրենց աթոռը կը պաշտեն։ Աս է եսամոլութիւնը, ճիւղաւորուած է։ Շատ։ Աթոռապաշտութիւնը կայ, ինչպէս եսապաշտութիւն։ Լաւ, այս բոլոր եսապաշտութիւններու մէջ ո՞ւր է դրական մասը, ի՞նչ բանի մէջ։ Դուն երբ զոհուիս, մարդ ես։ Որքան զոհուիս, այնքան մարդ ես։ Որքան տաս ուրիշին, մարդ ես։ Ոչ միայն առնես, առնես, առնես։ Այսօր, այո, այո, շատեր կան այսօր կ'ըսեն՝ «Ինծի համար է, ինծի է, իմս է, միայն իմս»։ Մարդիկ այսօր փոխանակ մարդասիրութեամբ ապրելու դարձած են եսասէր ու եսակեդրոն։ Ես, միշտ ես, ամէն տեղ կը լսենք՝ «Ինծի համար է, ուրիշը կարեւոր չէ»։ Այս եսը որո՞ւ համար քանդիչ է, նախ անձին կամ շուրջիններուն համար եւս։ Անշուշտ, նախ անձը իր մարդկութենէն կը մերկանայ։ Նախ, բոլոր մարդիկը, որ շուրջն են, կը հեռանան քեզմէ։ Այո։ Եօթը հոգինոց, ինչպէսի հասարակութեան մէջ թող եսամոլ մը ըլլայ, կը տեսնես մէկ-մէկ խոհանոց կը մտնէ, դուռը կը բանայ, դուրս կ'ելլէ, հոն կը մտնէ, եսամոլը առանձին կը մնայ։ Ոչ ոք կ'ընդունի նախատինք, անձնական նուազեցում ոչ մէկ էակ կ'ընդունի։ Այո։ Անասունը չ'ընդունի։ Ինչո՞ւ դուն պիտի նուաստացնես ուրիշը։ Եւ երբ նուաստացնես, արդէն եսամոլ ես։ Շատ պարզ է։ Եթէ աս մարդը քու նմանդ հաշուես, չես կրնար մարդկութենէ դուրս նետել։ Իրաւունք չունի, կարողութիւն չունիս։ Ոչ թէ իրաւունք չունիս, չես կրնար։ Շատ պարզ օրինակ է այս, իմ մէջ չկայ փիլիսոփայական բաներու երթանք։ Եւ ինչո՞ւ եսամոլը գռեհիկ է։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ համար։ Որտեւ լաւ է, որտեւ մարդիկը կը սիրեն, կը համակրին իրեն, մարդիկը կը համակրին այլամերժին, ուրիշին, որ ինքզինք եւ ուրիշներ կ'ընդունի հաւասար կերպով։ Ես կամ Աստուած միայն զիս չէ ստեղծած, ստեղծած է միւսն ալ, միւսն ալ, բոլոր աշխարհը, բոլորս Աստուծոյ զաւակներ ենք մենք։ Ուզենք կամ չուզենք, ըլլանք հաւատացեալ կամ անհաւատ, ինքը մեզ ստեղծած է։ Ատոր համար Հայր մեր աղօթքը, որ մեր աղօթքներուն վեհութիւնն է, այս Հայր մերը կը բովանդակէ միլիառանոց աշխարհի մարդկութիւնը։ Հայր մեր, մեր, չես ըսեր Հօր Աստուծոյ հայրիկ, չկայ, երկրաւոր հայրիկիդ կ'ըսես հայրիկ, որտեղ մէկ հայրիկ է։ Մէկ կ'ունենաս, երկար կեանքէ վերջ կ'երթայ։ Միակ երկնաւոր հայրն է, որ կը մնայ եւ կը գրկէ, իր ծոցին կը տանի ամբողջ աշխարհ։ Ատոր համար իր արեւը կու տայ արդարներուն եւ մեղաւորներուն։ Կը տեսնէք, չկայ եսամոլութիւն, եթէ միմիայն արդարներուն, ուրեմն իր հաշիւները կը փնտռէ, բայց Աստուած իր անձրեւը կը տեղացնէ բարիին եւ չարին հողամասերուն վրայ, որ առատ պտուղ տայ, անհաւատն ալ հաւատայ, որ Աստուած Հայր է։ Ատոր համար Յիսուս մեզի ըսաւ այս աստուածային կոչումը՝ Հայր մեր, կը վերջանայ ամէն բան։ Երբ Հայր մեր, ուրեմն մենք չենք։ Եւ մենք չենք, որ աշխարհը կը քալեցնէ։ Այս աշխարհի հողմերը, փոթորիկները, ո՞վ կրնայ զսպել։ Յիսուս ջուրին վրայէն քալելով զսպեց փոթորիկները, ծովը լռեցուց, հանդարտեցաւ։ Ուրկէ՞ աս ուժը, ուրկէ՞։ Աստուածային բնութիւն։ Այո։ Բայց դու մարդկեղէն ես, դու ֆիզիքական ուժ ունիս։ Եթէ եսէդ բոլորովին անջատուիս, կ'ունենաս հոգեկան ուժ։ Եւ հոգեկան հանգստութիւն նոյն ժամանակ։ Եւ սրտի հանգստութիւն, խղճի անդորրութիւն Այո։ կը վայելես։ Եւ այս է Աստուծոյ ուզածը մեզմէ։ Աստուած մեզմէ չի խնդրեր հրաշքներ գործել։ Աստուած միայն կը խնդրէ, որ մենք զինք կը ճանչնանք իբր Հայր, որ իր մէկ հատիկ որդին աշխարհ ղրկեց, թէ այնքան սիրեց աշխարհ, որ ինք իր որդին ղրկեց եւ իրեն տուաւ, իսկ որ պիտի տայ ինքը ուրիշին։ Երբ Յիսուսին կը հարցնեն, որմէ է այս բոլոր գիտութիւնը, իրենց պարզ է, կ'ըսէ. «Իմ Հայրս ինծի տուած է այս բոլորը, որ ես ձեզի տամ»։ Կը տեսնէք, որդին Աստուծոյ կը վերագրէ, ինքը չէ միայն, իբր մարդ կը խօսի, եւ Հայրը ինքը չէ, որ պիտի գայ խօսի, ղրկեց իր որդին, իր մէկ մասնիկը ղրկեց։ Այո։ Բանն Աստուծոյ, բան ըսել է խօսք։ Աստուծոյ խօսքը որ կ'ելլէ բերնէն։ Պատգամը, Պիտի առաքեմ, այո։ Պատգամը եւ ձեր իմաստալից խօսքերը յուսամ իբր խորհուրդ հասնի այն, որ եսասիրութիւն ունի եւ միշտ կ'ըսէ՝ «Իմս է, ինծի է, կարեւոր չէ ուրիշը»։ Բայց դուք ունիք շատ գեղեցիկ նշանաբան մը, որ կ'ըսէք. «Ազգին շահը ամէն բանէ վեր»։ Բաւական եսին մասին խօսելէ ետք, խօսինք այս նշանաբանին մասին, որ դուք միշտ կ'ըսէք. «Ազգին շահը ամէն բանէ վեր»։ Ինչպէ՞ս կրնաք աւելի լաւ բացատրել, թէ ազգին շահը ինչպէս է եւ ինչ ձեւով մենք կրնանք մեր ազգին շահ բերել։ Ազգին շահը փնտռողը նախ կը ջանայ ըլլալ այդ ազգին իրական զաւակ։ Նախ, որ այդ ազգին ըսէ՝ «Իմ ազգս է»։ Մեր ազգը իր պատմութիւնը կերտած է նուիրումի, հանճարներու միտքին, հերոսներուն, ֆետայիներուն, սուրբերուն, աս բոլորը, որոնք միայն տալ գիտցան։ Ի՞նչ առին աշխարհէն, իրենք զիրենք տուին, ի՞նչ առին։ Բայց ունեցան ամէն բան, ազգը պահեցին։ Երբ որ դուն արիւնդ կը դնես մէջտեղ նժարի վրայ եւ կ'ըսես. «Պատրաստ եմ այս արիւնով հայրենի հողս ոռոգելու», կա՞յ քեզմէ վեհ։ Այս Արցախը, որ կորսնցուցինք, կը հաւատամ, որ ետ պիտի դառնայ իր զաւակներուն։ Չկայ պղծուած սրբութիւն, որուն իրաւունքը Աստուած չառնէ։ Աստուած միայն ատ պիղծերուն, դաւաճաններուն դիմաց կրնայ եւ կը կենայ օր մը, եթէ հիմա չէ, հաշուետուութեան օրը իրենց պիտի ըսէ. «Հեռացէք ինծմէ, ազգադաւ դաւաճաններ։ Հեռացէք ինծմէ, որ դուք շերտ առ շերտ ձեր հողը ծախեցիք։ Հեռացէք ինծմէ, անարգ, անպէտ մարդիկ, դուք որ արիւն տուած են ձեր նախահայրերը, այս արիւնը ինչո՞ւ կը պղծէք։ Աս է ազգին շահը։ Ազգը քուկդ է, ինչպէս դուն քեզ կը սիրես եւ աւելիով պիտի գուրգուրաս ազգիդ, եւ երբ գուրգուրաս, պիտի տաս։ Այո, միշտ տալ։ Եսը կը մեռցնես արդէն։ Այո։ Չէ՞։ Այո։ Եսը չի գիտեր։ Չէ, միայն ինքն է։ Կ'առնէ միայն եւ չի տար։ Եւ ազգին շահը։ Բայց, աշխարհի վրայ շատ շահեր կայ։ Ազգին շահը ունենալու համար, Հայր Անտոն, պէտք է հաւատարմօրէն իրար հանդէպ լաւ վարուելակերպութիւն մը ունենան։ Դժբախտաբար ըսեմ, ցաւօք սրտի է աս ըսած խօսքս, թէ միշտ հայը հայուն պիտի դանակոծէ, պիտի դաւաճանէ, չարախօսութիւններ, չարագործութիւններ պիտի կատարէ։ Ինչպէ՞ս այս բոլորէն վազ պիտի անցնի, միայն հաւատքո՞վ է, միայն աղօթքո՞վ է, կամ ինչպէ՞ս է։ Միշտ այս հարցման նշանը կայ։ Ես կը կարծեմ բոլոր պատասխանատուները, որտեւ ասի պատասխանատուներուն է, ազգի պատասխանատուները դարերու ընթացքին ունեցած են ինքնազոհ մեծեր, հոյակապ տիպարներ։ Այո։ Ուրիշ շրջաններուն ունեցած ենք մարդիկ, որ դաւադրաբար վարագոյրի ետին, մութին մէջ, խաւարին մէջ կը հիւսուին դաւադրութիւններ։ Աստուած անգամ կ'ըսէ. «Ճիշդ գործողը, արդարը լոյսին մէջ կը գործէ»։ Այո։ Անիրաւը եւ դաւաճանը խաւարին մէջ, գիշերին կը գործէ, երբ դու կը քնանաս։ Ազգին շահը քու շահդ է։ Եթէ դուն կ'ուզես պահել, անպայման, իսկական շահը դուն է, քու շահդ է, դուն ազգին բեկորն ես։ Ամէն բեկոր, ամէն խլեակ հայ ազգի ինքը կը կազմէ ազգին շահը։ Ուրեմն ի՞նչ կը մնայ մեզի, որ մենք միանանք, դժբախտաբար որ մենք չէ։ Այո։ Ատոր համար մեր անմահանուն բանաստեղծ Չարենց կոչ կ'ուղղէ իր ժողովուրդին եւ զոհ գնաց այս կոչին։ Հայ ժողովուրդ, քու փրկութիւնդ քու հաւաքական ուժիդ մէջ է։ Մենք դժբախտաբար պառակտուած ենք հայրենիքի մէջ, հայրենիքէն դուրս։ Ո՞վ մեզ իրարու մօտ պիտի բերէ, աստուածային ուժէն զատ, ո՞վ։ Թող ելլեն հիմա ղեկավարները ինծի անուն մը տան, որ ես հերքեմ, սուտ հանեմ։ Ո՞վ կրնայ։ Եթէ անհաւատութիւնը ընդգրկած են, եթէ խիղճը ծախած են, ի՞նչպէս Աստուած պիտի կանչէ։ Աստուած պիտի ըսէ, որ Աստուածը կը կանչէք։ Դուք զիս ուրացած էք արդէն։ Դուք դաւաճաններ, այսինքն։ Իսկ ո՞վ կը մնայ բարին, այդ բարիները, այդ մաքուրները, այդ անմեղ ժողովուրդի պարզ զաւակները, ատոնք են, որ կ'ողբան մեր պառակտումը։ Չէ՞։ Այո։ Կ'ողբան, որովհետեւ արդար են, որովհետեւ կը սիրեն իրենց ազգը։ Ատոր համար, ինծի համար, յայտարարած եմ եւ իմ բնաբանս է իբր վարդապետ։ Այո։ Ազգի շահը ամէն բանէ վեր է, եթէ ազգս դնեն նժարի վրայ, դիմացը ուրիշ մէկը պիտի դնեն, ես օդը կը դնեմ, պարապութիւն, ազգին նժարը պէտք է իյնայ վար։ Ուժը պէտք է բոլոր աշխարհը մագնիսացնէ, քաշէ։ Ունինք շատ լաւ հոգիներ, ունինք լաւ պարագլուխներ, բայց ունինք, գիտենք, որ քանդող ուժը եսապաշտութիւնն է։ Այո։ Կամ ինչո՞ւ կը ծախեն հողեր, դրամ։ Աւելի յստակ ի՞նչ կրնանք ըսել։ Որ իրականութիւն մըն է այսօր։ Մենք մեզ կը ծախենք ազգին համար, աս է ազգին շահը։ Ցաւոց։ Մենք ոչ թէ կը ծախենք, ծախած ենք արդէն։ Մենք բան մը չունինք։ Մենք գաղափար ենք, հոգի ենք։ Մենք կը տարածենք Աստուծոյ սերմերը մեր ժողովուրդին մէջ, երբեք չենք ըսեր քու շահիդ նայէ։ Կ'ըսենք եղբօրդ շահին նայէ, եւ ազգդ քու եղբայրդ է, քու քոյրդ է, քու մայրդ է, քու հայրիկդ է, քու հօրեղբայրդ է, այս է ազգը։ Ազգը քարեղէն կոյտ չէ, ոգեղէն շունչ է, աստուածային կերտուածք է։ Իմ միակ շահս ազգիս շահն է, ես չեմ երեւակայեր, չեմ երազեր ոչ մէկ մեծութիւն, խլած ենք ամէն կեղեւ, հագած ենք Աստուծոյ զրահը։ Այո։ Ազգին վահանը մեր կուրծքին դրած կը դիմադրենք բոլոր փոթորիկներուն, որոնք մեզ մեր ազգին դէմ կրնան հանել։ Երանի լսեն այս պատգամը պատասխանատուները։ Այո։ Երանի, վստահ եմ, թէ հազար երանի եւ չելլեն, այո, եկեղեցիները քանդեն, ասոնք են սրբապիղծները։ Մեր միակ շահը մարդը կերտել է, եւ մարդ կերտել Աստուծոյ սիրոյն տիրանալն է։ Աս է եսին դէմ ըլլալը։ Յուսով եմ, թէ լսելի դառնայ, այնքան դարձեալ կը կրկնեմ, իմաստալից բառեր կ'ըսէք, հայր Անտոն, եւ ունինք մեր հետեւողները, մանաւանդ ակնդիրները, մի քանի նամակներ ունիմ ձեզի կարդալիք, որ կը շեշտեն անպայման, թէ Սթէյսի ինչու չես կարդար հայր Անտոնին, ներողութիւն, մեր գրած նամակները։ Սկսիմ մի քանի նամակներ կարդալ, մեր յայտագրի սկիզբը, Պերճուհի, որ քառասունքին համար աղօթք մը կատարեցիք, իր որդին միացած է, Սուրիկ Մակդեսեան, գրած է բարեւներս եւ բարի եկած է հայր Անտոնը եւ շնորհակալութիւն կը յայտնէ աղօթքին համար։ Բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեան գրած է. «Աստուծոյ օրհնութեան հայ ազգիս, խաղաղութեան ամէն օր», ինչպէս նաեւ կարգ մը նամակներ կայ, ձեզի կարդամ, հաճիք։ Բարեւներս ձեզի, բոլորիդ, ինչպէս նաեւ հայր Անտոն բարի եկած է Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն։ Արեւահատը գրած է, թէ Աստուած օրհնի Ռադիօ Հայ Աստղերի տարուող աշխատանքը Սթէյսի Աւետիքեան Արապեանի գլխաւորութեամբ, խնդրեմ մեծ սիրով, ինչպէս նաեւ Աստուած պահէ ձեզի, հոյակապ յայտագիր մըն է, շնորհակալութիւն հայր Անտոնին, նաեւ շնորհակալութիւն պատգամին համար, որ շատերուն համար պէտք էր այս պատգամը։ Ճիշդ է, այդ պատճառով ես հիւրընկալեցի հայր Անտոն Ադամեանին։ Դալիլան ձեզի կ'ըսէ. «Շնորհակալութիւն ձեզի, հայր Անտոն, սքանչելի բացատրութեան համար, Աստուած ձեզ առատապէս օրհնէ»։ Ինչպէս նաեւ ունինք, մենք միշտ պէտք է խոնարհ ըլլանք եւ ինքզինքնիս երբեք չի գովենք, այլ Աստուծոյ քով ընդունուած չէ այդ մէկը, կ'ըսէ Ծովիկը։ Ապա Մերի Քերազեանը, արդեօք այս եսամոլ ախտը ի ծնէ կու գայ, թէ ձեռքբերովի է կեանքի ընթացքին, հայր Անտոն, հարցում մը կ'ուղղէ ձեզի Մարի Քերազեանը։ Արդեօք այս եսամոլ ախտը ի ծնէ կու գայ, թէ ձեռքբերովի է կեանքի ընթացքին։ Մարդը կը ծնի իր մէջ ունենալով լաւը եւ վատը։ Օրերու, տարիներու ընթացքին որքան մեծնայ, զգաստանայ, չէ, արթննայ իր միտքը, այն ատեն ինքը պիտի որոշէ, որ մէկ ուղեգիծին պիտի հետեւի։ Այո։ Լաւին կամ վատին։ Արարչութեան սկիզբէն Կայէնը առաւ ժխտականը, Աբէլը առաւ դրականը։ Այո։ Կայէնը սպաննեց Աբէլ եղբայրը։ Բոլորը հաւասար կերպով ծնան։ Կայէնն ալ, Աբէլն ալ ծնան նոյն աստուածային սերմերը, հունտերը իրենց մէջ։ Այո։ Բայց մաս կայ, որ այդ հունտը կը ցանէ, սերմերը կը ցանէ, կ'ոռոգէ ջուրով, մաքուր ջուրով, այսինքն ինքը ինքզինքը կը յղկէ, կը տաշէ, կը մաքրէ։ Ուրիշ մը ինքզինքը կ'այլանդակէ, դէպի չարը կ'երթայ։ Ասիկա ամէն մարդ ինքն է տէրը իր ուղղութեան։ Աստուած չէ, որ մեզ, ինչպէս կ'ըսեն, Աստուած ինքը ճակատագիրը, Աստուած ինքը կ'որոշէ։ Ինքը չորոշեր բնաւ։ Աստուած մեզ ազատ ստեղծեց։ Թող աս հարցումները ընողները լաւ ըմբռնեն։ Ինքը մեզ կը ստեղծէ եւ գրած եմ օրեր առաջ, շնորհակալ ենք, Տէր, որ մեզ ազատ ստեղծեցիր։ Մենք ստրուկ չենք։ Եւ նախ չարին ստրուկ չենք։ Մենք բարիին բաժանորդ ենք։ Մեզմէ կախում ունի, ծնայ մէջս կայ, թէ վատը, թէ լաւը։ Երբ ես զգաստանամ, արթնութեան գամ, ես այլեւս կ'որոշեմ, նախանձիմ եղբօրմէս, թէ ոչ, վնասեմ եղբօրս, թէ ոչ։ Աբէլը քալեց արդար ուղիէն։ Դժուարին եկաւ Կայէնին, ելաւ սպաննեց, եւ Աստուած դատապարտեց, անիծեց, ոչ թէ դատապարտեց։ Այո։ Անիծեալ ըլլաս, եւ խելագարեցաւ անապատներու մէջ, ինչպէս խելագարեցան ջարդարար օսմանները, խելագարեցան հայոց արեան ճիչերէն։ Այո։ Այս հայոց արիւնը մինչեւ երկինք կը պոռթկայ եւ մինչեւ վերջ պիտի պոռթկայ, մինչեւ արդարութիւն ըլլայ։ Հայ դատը կայ, պիտի մնայ, պէտք է մնայ։ Մենք դատի տէր ենք, մենք կ'ողջունենք Հայ դատի բոլոր անձնակազմերը։ Մեր դատը սրբազան է, դրամական չէ, ոչ ալ իշխանութեան խնդիր է։ Ամէնքս ծառայ ենք այս հողին։ Մեր հողին, որ սրբագործուած է մեր նահատակներուն, ֆետայիներուն արիւնով։ Ով ֆետայի, արիւնը խունկ կը հոտի։ Այս է ազգին շահը եւ այս է բարին ու չարը։ Աստուած ոչ չարը կ'ընդունի, երբ որ մեղք եղաւ, կ'ըսէ, ինչո՞ւ կը մեղանչէ, Աստուած ինչո՞ւ կը ձգէ։ Եթէ Աստուած չի պիտի ձգէ քեզ, ուրեմն ազատութենէդ պիտի զրկէ քեզ։ Եթէ մէկը մարդ պիտի սպաննէ, կրնայ իր ձեռքը անդամալուծել, չի կրնար սպաննել, կրնայ։ Այո։ Բայց Աստուած ամենակատարեալ է։ Ինչ որ տուաւ, տուած է, վերջացած է։ Քեզի կեանք տուաւ։ Երբ ինքը պէտք ունի, կեանքդ քեզմէ կ'առնէ։ Բայց ուրիշ մը չի կրնար կեանքդ առնել։ Ինքը քեզ չէ ստեղծած։ Ազգը Աստուծոյ պարգեւն է հայութեան։ Մենք կը սրբացնենք երկու բեւեռները խաչին. ազգ եւ հայրենիք, կրօնք եւ հաւատք։ Այս երկու բեւեռները։ ազգ եւ կրօնք։ Ատոր համար աշխարհը մեզ կը յարգէ։ Աշխարհը մեզ կը դատապարտէ մեր դաւաճաններուն պատճառով։ Եւ ոչ մէկ դաւաճան կ'ընդունի, որ դաւաճան է։ Միշտ այդպէս է։ Կը կարծէ թէ հայրենիքին բարիք կ'ընէ, մինչդեռ ինքը հայրենիքը կը քանդէ եւ ինքզինքը կը քանդէ։ Այո։ Դաւաճանը չ'ընդունիր, գողը չ'ընդունիր, ստախօսը չ'ընդունիր, որեւէ մէկ սխալական։ Ազատ չէին շրջիր։ Այո։ Դաւաճանները ազատ կը շրջին։ Ո՞վ է հզօրը, ով որ նուիրած է ինքզինքը իր ազգին։ Ազգ է, միակ շահս ազգս է, չունիմ շահ։ Եթէ շահ ունիմ, իմ կրօնքս է, որ ազգն է արդէն։ Կրօնք եւ ազգ, Աստուած, հայրենիք։ Ասոնք են երկու մեծ սրբութիւնները մեզի համար։ Որ արդէն ես միշտ կ'ըսեմ, Հայր Անտոն, թէ ամէն բանէ առաջ հայ ազգս, հայ լեզուն, հայ քոյրերս, եղբայրներս, հայրենիքս, ինձի համար միշտ այս մէկը որ կ'ըսեմ, զոհողութիւնը, այո, պատրաստ եմ զոհողութեան, որովհետեւ այս յայտագրով ես կը զոհուիմ իմ հայ ազգիս համար։ Ես աշխարհ եկած եմ հայ ազգիս ուրախացնելու համար, իրենց ուրախութիւն պատճառելու համար։ Եւ երբ ուզեցի վերսկսիլ իմ յայտագիրս, ուզեցի ձեր հետ օրհնութեամբ սկսիլ, որ այսօր այնքան ուրախ կը զգամ, այնքան սիրտս ուրախ է, այս ուրախութիւնը ձեր պատճառով է, այսինքն այս օրհնութեան պատճառով է, որ դարձեալ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ եւ կան շնորհակալական խօսքեր, միացած են մեզի Ֆրանսայէն, Լիբանանէն, Սուրիայէն, Գանատայէն, Ամերիկայէն, կը տեսնեմ այլ տարբեր երկիրներէ, նամանաւանդ Անահիտ Յովակիմեանը շատ գեղեցիկ խօսք մը գրած է, որ Ֆրանսայէն կը հետեւի մեզի, կ'ըսէ. «Ամէն մէկ նախադասութիւնը շատ տպաւորիչ է, որ Հայր Անտոնը մեզի կը հաղորդէ, շնորհակալութիւն»։ Ապա Փիեռ Արապեանը կը հետեւի, կ'ըսէ. «Բարի եկած էք, մեր շատ յարգելի եւ սիրելի վարդապետը Հայր Անտոն Ադամեանը»։ Ապա Մարին գրած է. «Աստուած օգնական Հայր Անտոն Ադամեան, շատ հետաքրքրական նիւթ կը շօշափէք, վարձքերնիդ կատար»։ Ապա Արեւահատը կ'ըսէ բժիշկի մասին, որ կը խօսէիք, Հայր Անտոն, բժիշկները առաջինը պիտի ունենան բարի հոգի, խիղճ, յետոյ բժիշկ դառնան։ Ետքը մի քանի միան նամակներ եւս, բարի էք եկել Հայր Անտոն, վարձքերնիդ կատար, այսօր մեզ կը ոգեկոչէք այս օրուան յայտագիրը ձեր միջամտութեամբ, շնորհակալութիւն, երկար առողջ կեանք պարգեւէ Աստուած ձեզի, Անահիտին կողմէ։ Իսկ վերջին նամակը աւստրալիահայերը, որ այսօր արթնցած են շատ կանուխ, Վիվիանը գրած է. «Այսօր մեր առաւօտը օրհնաբեր, լեցուն, օրհնեալ ըլլայ եւ բարի եկած էք Հայր Անտոն Սթեյսիին յայտագրէն»։ Այս որքան գեղեցիկ խօսքերով միացած են մեզի մեր ակնդիրները, ինչպէս նաեւ ունկնդիրները, որ կը հետեւին։ Հայր Անտոն, որքան խօսինք այս նիւթին շուրջ, անսահման է, դեռ շատ ունինք ըսելիքներ եւ ես կը խոստանամ բոլորի առջեւ, թէ դարձեալ պիտի հիւրընկալեմ ձեզի այլ տարբեր պատգամներ լսելու համար ձեզմէ։ Բայց պիտի խնդրէի ձեզմէ խորհուրդ այդ անձերուն, որ միշտ կ'ըսեն, այսպէս, հաւանաբար քիչ մը չար կը մտածեն, ինչ որ մարդիկ ձեզի ընեն, նոյնն ալ դուք ըրէք անոնց, կամ աչքի դէմ աչք պիտի հատուցանէք եւ ակռայի դէմ ակռայ։ Այսպէս, ոխակալութեան մէկ ձեւ կամ անձնասիրութիւն է կամ ինչ է, որ եսի հետ կապ մը ունի։ Ձեր խորհուրդը ի՞նչ է այսպիսի մարդոց, որ միշտ այսպէս կ'ըսեն, նամանաւանդ աչքի դէմ աչք պիտի հատուցանէք եւ ակռայի դէմ ակռայ։ Այս ինչ ոխակալութիւն, այս ինչ չար միտք, այս ինչ չար խօսքեր։ Նախքան աւարտելը մեր այսօրուայ հարցազրոյցը, ի՞նչ խորհուրդներ ունիք տալիք այսպիսի մարդոց, որ այսպէս չար կը մտածեն։ Նախ, ակռայ ակռայի տեղ չէ, ասիկա հին նախնական աշխարհի հրէական հին գաղափարն է, որ Նոր Կտակարանով եկաւ Յիսուս եւ ըսաւ. «Ըսուած է՝ աչք աչքի տեղ, ակռայ ակռայի տեղ։ Մինչ ես ձեզի կ'ըսեմ, օրհնեցէք ձեզ անիծողները։ Անշուշտ շատ դժուար է։ Եւ ո՞վ ըսաւ, որ մեր կրօնքը դիւրին է։ Մեր կրօնքը հերոսներու կրօնք է, ուժեղներու կրօնք է, որովհետեւ մէջը անձի ուրացում կայ։ Ինչ ըսել է մէկը քեզի զարնէ, ներես։ Մարդկօրէն կ'ըսենք ինչ ըսել է, բայց կրօնականօրէն, աստուածայինօրէն, աս է մեծագոյն ճշմարտութիւնը։ Եթէ մենք ուզենք մեր կնիքը դնել, ներողամտութեան վրայ պիտի դնենք։ Եւ մեր ազգին համար յատուկ կերպով կ'ըսեմ ու կրկնեմ, հայ ժողովուրդ, զգաստացիր, հայ ժողովուրդ, կը բաւէ մէկը միւսը բզկտէ։ Այո։ Կը բաւէ հին, նախնական, մովսիսական օրէնքներուն հետեւիլ։ Ունինք օրէնքներու օրէնքները, վեհագոյն օրէնքը՝ սէրը։ Սիրէ ազգդ, վստահ եղիր արցախները կը դառնան, բայց դուն երբ քու մնացած հողդ չես սիրեր, ո՞ր Արցախը եւ ո՞ր բազուկի ուժով պիտի դարձնէ։ Մեր ամէնօրեայ պայքարները իրարու դէմ, մեր ամէնօրեայ կռիւները իրարու դէմ, ամբաստանութիւնները, զրպարտութիւնները ո՞ւր պիտի հասցնեն մեզ, հոս հասցուցին։ Այո։ Գնաց Արցախ։ Ով որ ձգեց որ երթայ, թող գայ ետ բերէ։ Մենք կը սպասենք աստուածային արդարութեան, որովհետեւ զէնքը կարող չէ նման ուժեր դարձնել։ Ապտակը ապտակով չի վերջանար։ Մէկ ապտակը կ'ըլլան ապտակներ, կ'ըլլայ վրէժխնդրութիւններ, կ'ըլլայ մարդասպանութիւններ։ Այո։ Աստուած գիտէ, Յիսուս գիտէ ինչ ըսաւ։ Երբ օրհնես, երկինքը կը խոնարհի առջեւդ։ Աստուած անգամ կը ժպտի քեզի։ Դու Աստուծոյ սիրտը կը մագնիսացնես, քեզի կը քաշես, հաճելի կը դառնաս իրեն, որովհետեւ իր օրէնքն է ասիկա, եւ դուն օրինապահն ես Աստուծոյ, եւ ոչ մարդուն, ահա մարդուն օրինապահները ուրացան։ Ահա երկիրներու կռիւը, ահա պատերազմները, ահա աշխարհի մեծերու յղփացումը, ամբարտաւանութիւնը, որ չի բաւականանար մարդ քանդելով, երկիրներ պիտի քանդեն։ Աստուած թող տեսնէ եւ ողորմի մեր ազգին։ Ամէն։ Եթէ մեր մեծերը լսէին իրենց հոգեւոր, ես կ'ըսեմ, իսկական մաքուր շունչով հոգեւորականներուն, եթէ լսէին, այս կասկածութիւններուն չէինք հասներ։ Ազգադաւը իր տուրքը ունի, պիտի վճարէ, հիմա չէ, վերջը։ Ինչպէս Վասակը դաւաճանեց Վարդանին, որ տիրէ հայրենիքին, բայց Յազկերտն անգամ դատապարտեց դաւաճանը։ Դաւաճանը ընդունելի չէ եւ ոչ ոքէ։ Եւ անոնք, որ ազգին կը դաւաճանեն, ատոնք Աստուծոյ դէմ են արդէն։ 100%-ով։ Աստուած թող օրհնէ բոլոր ազգասէրները, բոլոր նուիրեալները, բոլոր անոնք, որ Աստուծոյ սէրը եւ յոյսը կը տարածեն, կը սփռեն ազգին մէջ։ Այո, Հայր Անտոն, հաճիք նկարը, եթէ կարող էք ցոյց տալ, շատ լաւ եղաւ։ Ուրեմն, այնքան իմաստալից, խորհրդական, գեղեցիկ խօսքեր էին աս վերջին խօսքերը, որ ունինք շնորհակալական խօսք ձեզի, կարդամ վերջին մի քանի հատը։ Աբիկ Պասմաճեան գրած է. «Սրտագին բարեմաղթութիւններ ձեզի, բարօր կեանքով եւ կամքով»։ Շնորհակալութիւն կը յայտնէ Մարի Քերազեանը, որ ձեզի հարց մը տուած էր։ «Շնորհակալ եմ, հայր Անտոն, իմաստալից բացատրութեան համար, Աստուած պահապան ձեզ»։ Ապա մի քանի նամակներ եւս. «Շնորհակալութիւն, հայր Անտոն, Աստուած ձեզի երկար կեանք պարգեւէ, շատ շնորհակալ ենք Սթեյսի հիւրընկալելու համար հայր Անտոնին»։ Ըստ երեւոյթին, բոլորը շատ գոհ են, բոլորը շատ ուրախ են, նամանաւանդ պատգամով, այլ ձեր տուած խորհուրդներով։ Հայր Անտոն Ծայրագոյն Վարդապետ Ադամեան, ինծի համար ոչ միայն ուրախութիւն, այլ հպարտութիւն էր ձեզի հիւրընկալելը։ Ես միշտ ձեզ կը հետեւիմ դիմատետրի վրայ, Facebook-ի վրայ, կը կարդամ, կը փորձեմ երբեմն կիսուիլ, ամէն օր անհամբեր կը սպասեմ ձեր գրութիւնները, ըլլան անոնք հայերէն կամ արաբերէն լեզուով։ Մենք դարձեալ վստահ պիտի հանդիպինք, ունենանք այլ տարբեր հանդիպումներ, տարբեր պատգամներով եւ խորհուրդներով։ Եթէ դուք ունիք վերջին խօսք, ըսելիք, ըլլայ մեր այսօրուայ հետեւողներուն, մեր ռադիոյին կամ համայն հայութեան, ըսենք աւելի ճիշդը, ի՞նչ սրտագին խօսք ունիք իբր մեր հարցազրոյցի վերջին խօսք։ Վերջին սիրոյ խօսք հայր սուրբէ մը իր բարի ժողովուրդի ազնիւ զաւակներուն։ Սիրելի հայորդիներ, սիրեցէք Աստուած, սիրեցէք ազգ, կառչեցէք Լուսաւորչի կրօնքին, կառչեցէք հայոց հայրենիքին, ձեր հայրենիքին։ Մի վաճառէք ձեր սրբութիւնները։ Յիսուս պիտի ըսէ խոզերուն առջեւ. «Մի նետէք ձեր մարգարիտները»։ Հայ ժողովուրդ ի Հայաստան եւ ի սփիւռս աշխարհի, հայրենիքը մարգարիտ է, երկնային մարգարիտ է, անգին մարգարիտ, անգտանելի մարգարիտ։ Պիտի սուզուիս աստուածային ծովին խորունկները, որ այդ վեհ մարգարիտները գտնես։ Այս մարգարիտը ունիս, ինչո՞ւ պիտի կորսնցնես։ Ո՞վ կը կորսնցնէ իր մեծագոյն գանձը, ի՞նչ կայ աւելի մեծ գանձ, քան հայրենիք։ Եւ դու, վերջին խօսք, հայ ազգ, կեաց, հայ ազգ փառապանծ։ Ամէն։ Ամէն։ Շատ շնորհակալ եմ դարձեալ, հայր Անտոն Ադամեան։ Ես վստահ եմ, թէ դարձեալ մենք կապի մէջ կը մնանք, որպէսզի որոշենք նոր թուական մը դարձեալ ձեզի հիւրընկալելու։ Մեր ակնդիրները արդէն խնդրած են եւ կ'ըսեն, դարձեալ պէտք է ընդունիս, հրաւիրես Սթեյսի հայր Անտոնին, այնքան գոհ են, այնքան որ բոլորին ուրախութիւն պատճառեց այս մեր հանդիպումը։ Աստուած օրհնական, շատ շնորհակալ եմ դարձեալ։ Մենք դարձեալ կը հանդիպինք եւ պիտի աւարտենք մեր այսօրուայ հարցազրոյցը «Յիսուս սիրելիս» գեղեցիկ երգով մը, ապա, սիրելիներ, հայր Անտոնը կը հեռանայ մեր այսօրուայ հարցազրոյցէն եւ ես կը վերադառնամ, որպէսզի վերջին 30 վայրկեանը ձեր հետ շարունակեմ եւ կարգ մը խորհուրդներ ունիմ եւ կարգ մը յայտարարութիւններ ունիմ ձեզի փոխանցելիք։ Դարձեալ շնորհակալ եմ եւ բարի գիշեր ձեզի, հայր Անտոն Ադամեան։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Իսկապէս թէ շատ գեղեցիկ երգ է, իմաստալից։ Այն որքան որ կրնանք, մենք մօտենանք Յիսուսին, եթէ հեռու ենք, պահ մը մտածենք, թէ ինչու հեռացած ենք, ինչ արգելք ունինք դարձեալ մօտենալու։ Ունեցէք հաւատք, սիրեցէք իրար, բարձր պահեցէք իրար տրամադրութիւն, բարձր պահեցէք իրար, քոյրեր, եղբայրներ։ Հայր Անտոն Ադամեանին պատգամը իսկապէս թէ շատ իմաստալից էր, բայց կարեւորը գործադրողը ըլլայ։ Radio Stars։